بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. تلاميذي الأعزاء، مرحبا بكم، وأخص بالذكر هنا تلاميذ السنة الثالثة إعدادي خيار فرنسي. إذا كما وعدتكم سأصحح معكم مجموعة من التقاويم التشخيصية فيما يخص مادة الفيزياء وكذلك الرياضيات استعدادا لسنة الثالثة إعدادي. إذا كما رأيتم في المذكرات الصادرة، إذا هناك تغيير في المراقبة المستمرة. إذا هناك فروض صفية وفروض موحدة. إذا ربما هذا تغيير ربما يبدو بسيطا، ولكن يجب كل الاستعداد لهذه السنة إن شاء الله لكي تمر بسلام وتحصلون على نقاط جيدة. إذا في هذا الفيديو سأصحح معكم هذا التقويم التشخيصي بأكمله إن شاء الله. أتمنى أن لا أطيل عليكم، فقط ركزوا معي وقوموا بتحميل النموذج قبل مشاهدة التصحيح، تحميل النموذج وتصحيحه، أو قوموا بتوقيف الفيديو حتى تجيبوا على الأسئلة بعد la première partie matière et environnement، المادة والبيئة. Complète les phrases suivantes par les mots correspondants: chimique, d'autres gaz, combustible, dioxygène, produit, réactif, diazote, carburant, gaz. Alors, une réaction chimique est une transformation, bien sûr, c'est une transformation chimique. C'est une transformation chimique. Une réaction chimique est une transformation chimique. Toutes les réactions chimiques, ce sont des transformations chimiques. يعني تفاعلات une réaction chimique، تفاعل كيميائي وتحول كيميائي. لماذا التحول؟ لأن تلك المتفاعلات disparaît، إذا تختفي. Au cours de laquelle des corps sont disparaissent appelés réactifs. Appelés réactifs. Appelés réactifs. Et d'autres corps apparaissent appelés produits. Appelés produits. Je vais répéter la phrase. Alors, une réaction chimique est une transformation chimique au cours de laquelle des corps disparaissent appelés réactifs et d'autres corps apparaissent appelés produits. C'est clair? Pour qu'une combustion se produise, il faut deux corps. L'un est et l'autre est. Donc باش تكون عندنا واحد الكومبيستيون واحد الاحتراق، خصها تكون عندنا au moins deux corps. شنو هما؟ عندنا combustible وعندنا carburant. L'un est combustible et l'autre est le carburant. واحد كيتسمى المحروق et l'autre كيتسمى المحرق. المحروق راه اي حاجه بحال الخشب بحال الفحم، والكومبيرون هو toujours le dioxygène. L'air est un mélange homogène de plusieurs gaz. L'air est un mélange homogène de plusieurs gaz. Il contient 21% de dioxygène. L'air est un mélange de plusieurs gaz. Il contient 21% de dioxygène et 78 de diazote. إذا كنعرفوا l'air واحد ميلونج ديال لي غاز اللي فيها 21% ديال ديوكسيجين O2 و 78% ديال ديازوت N2 et 1% d'autres gaz. وهذيك 1% ديال لي زوتر غاز. C'est clair? Écrire le bilan de la combustion de soufre S dans le dioxygène O2. Alors, le soufre, le bilan, le soufre هو S. ملي كيتغياجا مع الديوكسيجين O2، فوالا ديك توجور خصنا نهبطوها لتحت. ملي كيتغياجا مع الديوكسيجين اشنو كيعطونا؟ كيعطونا SO2. ديوكسيد السوفر، يعني ثنائي أكسيد النحاس. La partie 2, répondre par vrai ou faux. Alors l'atome est constitué par les molécules. قالك الذرة هي اللي كتكون من لي موليكول. هاد لا فراز خاطئة. العكس،
الموليكيل هي اللي كتكون من ذرة. Alors l'atome est constitué par les molécules font. La molécule est constituée par des atomes. إذا بحال هذه اتوم، ولكن هذه موليكيل. علاش؟ أنها كتكون من دوز اتوم، وحتى هذه موليكيل علاش كتكون من 3 اتوم، وحده ديال السفر الكبريت وجوج ديال l'oxygène. Lors d'une réaction chimique, l'atome ne change pas. Lors d'une réaction chimique, l'atome ne change pas. هاد la phrase vraie. شنو كنعرفوا حنا على l'atome؟ l'atome هي واحد الجزء بسيط او صغير او دقيق. هذاك الجزء ما كيتغيرش lors d'une réaction chimique. شنو اللي كيتغير lors d'une réaction chimique؟ هما لي موليكيل. الوغ ملي كان عندنا O2 ما بقاش O2 ولات SO2، ولكن كان عندنا هنا S هي S O. Les atomes ne changent pas lors d'une réaction chimique. Les molécules changent lors d'une réaction chimique. La réaction du fer avec le soufre, c'est une combustion. Et la réaction du fer avec le soufre, c'est une combustion. Non, ta phrase c'est faux. C'est une transformation chimique. On prouve la présence du dioxyde de carbone avec l'eau de chaud. Oui, cette phrase est vraie. هذاك لو دو شو شنو الدور ديالو؟ هو كيدير لينا هو داك الرائز اللي كيلقى لنا داك لو ديوكسيد دو كربون CO2 باش كنلقاوه بلو دو شو. toutes les combustions nécessitent d'oxygène. قال لك كاع لي كومبيسيون يعني كاع الاحتراق كيحتاجوا لو ديوكسيجين. هي هاد لا فراز فغي. ما نتكلموش على ان كومبيسيون وما عندناش داك الكومبيرون اللي هو O2. Lors d'une réaction chimique, la masse conserve. Oui, lors d'une réaction chimique, la masse conserve. إذا شنو كنعرفوا lors d'une réaction chimique? La masse se conserve. وحتى les molécules n'enregistrent pas les molécules. Les atomes هما كيتكونسيرفون en genre et en nombre. شفناها في l'évaluation diagnostique الأول. إذا les atomes كيبقاو ما كيتغيروش en genre et en nombre، يعني النوع والعدد. وكذلك la masse se conserve. Alors, lors d'une réaction chimique, la masse se conserve. C'est la phrase vraie. L'exercice 3. Parmi les formules suivantes, déterminer les molécules et les atomes. Alors, قلت لكم في الأول شنو هما les atomes؟ هما اللي كيكونوا les molécules. شنو هما les molécules؟ هما اللي كيتكونوا les atomes. Alors, l'atome كنعطيو واحد لو سامبول شيميك اللي كيكون هذيك لا لتر الأولى من لو نون ديالها باللاتينية، بحال الكربون، بحال الالومنيوم، بحال الكلور، بحال الهيدروجين. ولكن غتقول لي علاش هنا عندي واحد لا لتر وهنا عندي دو لتر وهنا عندي دو لتر وهذه قلت لي اتوم وهذه لا. الوغ ملي كتكون عندنا ديك لا لتر معاوده دو فوا، مثلا بحال الكربون مع الكلور سي. الوغ في هاد لو كا كنديرو لا لتر الثانيه كتكون او مينيسكول، ماشي حيت كنديروها يعني كاين هادشي من قبل يعني متفقين عليه. الوغ لي اتوم سون عندنا سي point virgule عندنا CU C en majuscule U en minuscule. On a AL, on a CL, on a H, on a Na. Les molécules sont CO, oxyde de carbone, NH3, on a N2, on a O3. alors هادو هما لي موليكول، وديما هاد لي شيفر هادو كيدلو على لو نومبر ديال هذيك لاطوم. هنا عندنا ان وحده ديال النيتروجين وعندنا 3 ديال الهيدروجين. الوغ هادو كنهبطو من تحت O3 الاوزون غاز الاوزون هذا. الوغ لي موليكول سون لي اتوم سون سي CU AL CL HNA. les molécules sont CO NH3 N2O3. Parmi les formules suivantes, déterminer les molécules d'un corps pur simple et d'un corps pur composé. من بين هاد لي موليكول هادو parmi les formules suivantes, les formules chimiques, هنا عندنا des molécules. Déterminer les molécules d'un corps pur simple et d'un corps pur composé. شنو le corps pur simple؟ le corps pur simple هو اللي كيتكون واحد لاطوم وحده، يعني واحد النوع، ولكن العدد ممكن يختلف. لي كور بير كومبوزي كيتكونوا من ديفيرونت زاتوم. هنا في لي كور بير
سامبل كيكون لي زاتوم هذيك الموليكول كتكون من لي زاتوم اللي هما ايدونتيك، في حين في لي كور كومبوزي كيكون لي زاتوم ديفيرون بحال O3. O3 c'est un corps pur simple. H2 c'est un corps pur simple. Cl2 c'est un corps pur simple. O2 c'est un corps pur simple. N2 c'est un corps pur simple. Concernant les corps purs composés, sont H2O, c'est un corps pur composé. CO, c'est un corps pur, non c'est pas CO, en majuscule, c'est un corps pur composé. HCl, c'est un corps pur composé. NH4, c'est un corps pur composé. KOH, c'est un corps pur composé. Je m'excuse. NH4, voilà, je m'excuse. Alors, O3, H2, regardez bien, 3 atomes d'oxygène, Cl2, 2 atomes de chlore, H2, 2 atomes de hydrogène, O2, 2 atomes d'oxygène, N2, 2 atomes de nitrogène, H2O, الماء عندنا الهيدروجين الأكسجين CO, carbone oxygène HCl, hydrogène chlore NH3, nitrogène hydrogène, calcium oxygène hydrogène. Alors on a des corps purs simples, on a des corps purs composés. Équilibrer les équations bilan suivantes. On a H plus Cl2 donne HCl. Lors d'une réaction chimique, les atomes se conservent en genre et en nombre. يعني عندنا الهيدروجين خصو يكون عندنا في البرودوي الهيدروجين، عندنا الكلور حتى هنا خصو يكون عندنا الكلور. الوغ كنشوف اون نومبر عندنا H عندنا Cl2 عندنا Cl. الوغ هادي خصها تملتيبلي في 2. ملي غنملتيبلي في 2 خاصني حتى هنا نمشي للهيدروجين يتملتيبلي في 2 باش غيولي عندي 2 اتوم دو هيدروجين 2 اتوم دو هيدروجين 2 اتوم دو كلور 2 اتوم دو كلور. NO plus O2 donne NO2. الوغ هنا عندنا NO وهنا عندنا O2، يعني هنا عندنا N1 وعندنا الأو ولات عندنا هنا 3 اتوم. الوغ غنمشي نضرب هادي في 2 تملتيبلي في 2 باش تولي عندي 2 اتوم ديال الهيدروجين ديال النيتروجين، وهنا غتملتيبلي حتى هي في 2 غتولي عندي 2 اتوم ديال النيتروجين، ولكن الأكسجين ولا عندي 4 2 fois 2 4 وتا هنا 2 fois 1 2 plus 2. Ci plus O2 donne CiO. Ci plus O2 donne CiO. Alors هنا عندنا Ci وهنا Ci، هنا عندنا O وهنا عندنا O2. alors هاد O هادي خصها تملتيبلي في 2، ولكن ردوا البال راه كنملتيبلي الموليكول كامله. alors دابا ولا عندنا 2 Ci حتى هنا غنمشيو نديرو 2 Ci. Fe2 plus O2 donne Fe2O2. alors هنا عندنا جوج ديال الفير وهنا جوج ديال الفير، هنا عندنا جوج ديال الاكسجين هنا جوج اكسجين. alors équilibré. Exercice 4. Lorsque 8 grammes de dioxygène O2 réagit avec une masse de 24 grammes de magnésium Mg, on obtient une masse M d'oxyde de magnésium MgO. Alors indiquez le nom du produit et sa formule chimique. Le nom est oxyde de magnésium, oxyde de magnésium, sa formule chimique est MgO. Indique les réactifs et leur formule chimique. Les réactifs sont, on a le dioxygène de formule chimique O2 et on a le magnésium de formule chimique Mg. Écrire le bilan de la réaction. On a Mg plus O2, Mg plus O2
donne MGO. MGO. Alors, on équilibre l'équation. Alors, on a MG, O2, O2. Alors, il faut multiplier MG par 2, oui, MGO par 2, parce qu'on a deux atomes d'oxygène. Et puis, on a maintenant deux atomes de magnésium et deux atomes d'oxygène. Deux atomes d'oxygène, il faut multiplier MG par 2. Alors, بالنسبة لهاد l'évaluation diagnostique راه كيما شفتوا راه très simple، ولكن نتوما خصكم كاع دوك لي دياغنوستيك اللي غتلقاو في الانترنت حاولوا انكم تصايبوهم باش